Hei! Näitan teile, kuidas teha sellist kerget, samas silmapaistvat suveõhtu jumestust. Me nagu ikka näopuhastusest ja minul on siis siin veel väikene tilk siis Madara Micellaarivett. Kui näohooldus on tehtud, võime lõpuks ometi jumestuse juurde minna ning ma kasutan Beauty Blenderi, siis sellist niisutavat aluskreemi. Jumestuse aluseks kasutan ma siis Bouncy Beauty Blenderi jumestuskreemi. Loomulikult Beauty Blenderit ja panin siia peale siis juba natukesega jumestuskreemi. Nii et hakkame aga jumestuskreemi peale kandma. Kuna jumestuskreemi toon on mulle hele, siis tuleb ette võtta ka kreemis kontuurimine. Ja selleks ma kasutan siis Liliola uusi peitekreeme ja toonis Metal Lasse ning see on selline kõige tumedam, mis meie turult siis on kättesaadav. Ja kuhu ma seda panen, on see, et võtan pintsli peale. I got some new feelings that make you uncomfortable. You bring out all the good in me, yeah. I see what I'll never be, yeah. Cause I got me some reason to lock all my keys in the car that we're taking home. Natuke see tume peitekreemi imendub, nii kaua panen ka silmad alla ja selleks ma võtan siis Toile tooni, sama siis Liliola peitekreemi ja paneme seda ka silmad alla nii, peidame ära tumedad silmaalused. Paneme seda natukene ka siia otsa ette ja lõuale. Ja ega siis midagi hakkame tupsutama. Kõigepealt ma siis tupsutan ära silmade alt, otsaesise, lõua. Heledam peitekreem on tupsutatud, siis lähme tumeda juurde. Meeldib alati alustada oma põsesarnadest. Ja edasi-tagasi tupsutamine ilusti. Ülevalt tupsutan seda tumedat pigem siis juukse piiri suunas, mitte allapoole on ju. Nina koha pealt siis ka tupsutame siis ülevalt alla. Ja enam tegelikult ei tundugi see jumestuskreem hele, et alati on võimalik siis nii-öelda päästa seda heledust, sellega me saame kreemi oma nägu kontuurida. Kasutan kinnitamiseks puudrit ja 2 puudrit. Mul on üks kollaka tooniga siis Beauty Blenderi Canary toon, selline kergelt sädelev ja siis on ka tegelikult heledat valget sädelusega Liliolalt. Segan siis neid 2 praegu hetkel kokku. Võtan siis suure puhvis pealispintsli ning panen seda pintsli otsadele, natuke koputan allapoole ja lihtsalt hakkan niimoodi peale kandma. Ja miks ma neid segan, siis põhjus on selles, et Beauty Blenderi oma on hästi kollaka tooniga ja jällegi Liliola oma on valge, et kui ma neid segan, siis ma saan sellise kõige ideaalsema tooni, mis hetkel sobib siis minu näo nahale. Silmade alla aga ma võtan Liliola mati pealispuudri. Miks ma mati valisin, sest et ma ei taha, et silmade alt liiga läikima jääks. Kui kõik kreemid on pandud ja ilusti pealispuudri kinnitatud, siis edasi teeme me ka puudriliselt täpselt samasid asju. Ja kõigepealt me võtame siis Miami Beach toonis Liliolalt bronseri ja bronseri pintsli ning paneme siis täpselt nendesse samadesse kohtadesse, kuhu me panime kreemi alt. Panen bronserit ka kergelt kaelale, kuna kael meil üldjuhul ei päevitu ning on ka valgem, et see üleminek oleks hästi sujuv, siis on hea seda ka panna kaela peale. Järgmiseks põsepuna ning põsepuna pintsel ja valisin ma Liliolalt tooni pressitud põsepuna Just Peachy, mis on hästi selline mõnus virsikukarva. Natuke toon ka siia ülesse poole, tekitada sellist päiksepõletuse efekti. Highlighteri valisin samuti pressitud variandi ja Sunbeam toon, mis näeb välja selline. Järgmiseks teeme loomulikult ära kulmud ja selleks ma kasutan Liliola Medium toonis kulmusis duot. Ja muidugi kõige parem on seda värvi kanda peale niimoodi, kui see on hästi terav. Ja alati pärast kasutuskorda võiks ka uuesti siis ilusti ära teritada. Minule meeldib seda värvi peale kanda või võtta siis kulmu ja laineri pintsel
ning hakata seda värvi lihtsalt hajutama. Alati siis karva kasvu suunas. Ja kui kulmud on tehtud, siis lähme kõige põnevama asja juurde, need on silmad. Kasutame soft brownist, millega me hajutame siis oma koopaluud. Edasi kasutame siis liikuval laul smoky browni, vanilla shimmerit ja orshiidi. Veel, kui me silmameigi juurde lähme, kasutame siis silmalau peal silmameigi aluskreemi. Alustame siis soft brownist, võtan lillala hajutuspintsli, hakkan hajutama. Sellist edastaguse liigutust tegema. Ja soft brown on peale kantud, võtame uuesti silmameigi aluskreemi ning liikuvale laule paneme seda hästi kergelt veel uuesti peale. Võtame edasi lillala lauvärvi pintsli ning ühele pintsli poolele võtame siis seda smoky browni ja paneme seda ainult silma välisnurka. Teen järgmise tühja lauvärvi pintsli ning järgmise tooni, milleks on vanilla shimmer ning seda ma panen liikuval laul täpselt keskele. Ja kui ma seda vanilla shimmerit tupsutan, siis kergelt tupsutan ka selle smoky browni, ehk siis see kõige tumedam toon, mis meil jäi silma välisnurka, selle peale ka, et jääks selline hästi sujuv üleminek. See nurk, mis mul siit üle jäi, võtan siis sellise koonuspintsli lillalalt ja panen seda täpselt siia sisenurka. Nüüd võtame hajutuspintsli ja natuke soft browni ja hajutame need kõik siit koopaluu piiril ühtseks tooniks. Võtan pruuni värvi lillala silmapliiatsi ning teen ka pruuniga hästi kerge laineri siia. You said to me on the roof of your house, 'cause I've been having my doubts, oh yeah, don't know what we could be. Sometimes I feel we're nothing, but you talk like we're something. Silmameik on selline võib-olla tagasihoidlikum, siis võiks ju huuled teha hästi mõnusad roosad. Mõistus ongi valmis. Selline mõnus, kerge, samas pidulik õhtune suve jumestus. I guess now we're giving it a try.